«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Концерт. Концерт. Концерт в пещере. Мәмерйәлә концерт. Концерт в пещере. Мәмерйәлә концерт. В Каповой пещере состоялся концерт оркестра народных инструментов. Шүлгәнташ мәмерйәһендә халыҡ инструменттары оркестрының концерты булды. В Каповой пещере состоялся концерт оркестра народных инструментов. Шүлгәнташ мәмерйәһендә халыҡ инструменттары оркестрының концерты булды. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».